tengo que inventar. Con 18. A la una, la vaginesil. Mala, mala y mala. La Furby Canaria, esto es carnaval, esto es maravilloso. Escaparon del Loro Parque para ir a la ranilla, ten cuidado que te llega a la rodilla. Igualmente, mucho. Somos las niñas del colegio de La Salle. Gracias.
Over there it's full on, but it's full enough. That is the busiest part of the year. Thanks very much. Being considerate.